Ini bakal ajar aja nih. Iya, ada. Ini kosong ini. Nanti bisa kita hitung. Nanti saya ganti 20.000 sepeda menurut 10.000. Kalau bisa, mau juga sepedanya ganti sama 10.000, sepeda menurut 10.000. Ampun, ampun. Ambil, ambil, dah. Itu majang keluar langsung, majang keluar. Ampun, ampun, margi pun. Harus, harus. Bi, Bi, tuh ibu dia. Itu ibu dia. Wih. Alon, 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 alon. Unage tegah niki. Unage. Alon-alon, alon-alon, alon-alon. Bang Win, tengah-tengah. Alon. Bang, alon-alon. Yuk, kajan dék, kajan dék, adi di bengkel, kajan, kajan. Jangan. Ah, kenyang, kenyang, toya gedé, kenyang. Video, video, komen, komen. Dia pasti ring Segara Mas Titi niki. Kenyal niki, kenyal. Kamera, pakai kamera. Ini gini dong. Gue asli mau edit ini gitu. Sombong sekali. Benar, man. Caknya begitu. Paling bisa kita ingatkan panjang lingkungan yang pada ruwi. Belakang, belakang. Langsung. Malih pisan puniki dupa-dupa ring sajeroning Ratu Karas puniki ledang mangda kaambil punika. Malih pisan dupa-dupa ledang kaambil punika makasami. Tedung ampun nak tedungé. Tedung kuning maju. Kasidang mepet malih kedék. Eh, mangkin dumun. Kabel, kabel, pang tedung anggé-anggénan. Ayo, dumun, kabel, eh. Kabel, eh. Ini apa tedung, sini apa tedung di sana? Ini apa, ini apa, ini apa? Ampun, ampun. Ya. Baga upacara upakara, ledang bos ring dangin pawendan puniki. Malih pisan, ring baga upacara upakara, ledang bos ring dangin pawendan. Rasa buta wiguna kala gua. Aja sira mamir. Tapi ikan punang ya, kita mah. Om Sri Sri Namah Siwa. Tunas, tunas, tunas. Om Pujo Pujo Panujo Pujo Pujo Namah Siwa. Om menekan bagi apa rupiah tangan Namah Siwa. Om mengiwakakan baca bayi Namah Siwa. Om mengarahkan pada Main, main, yang ngenut. Halo.